Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. In der letschte Episode hämmer de Zug hier gfunne, nachdem mer die Lilly aussetze gemisst hän, weil se die Carly ermordet hat. Un jetzt sin mer hier gelandet un wollen den Zug wieder in Gang bringe. Un als ich aus dem Lokführer rauskumme bin, sin mer uff den Fiesling hier gestoße. Un das gucke mer uns mal näher a. Er hat Kekse hier. Okay, der will net erschieße. Un der steckt fescht. Mache mer mal uff. Okay. Diese Tür wird wehtun. Boah, müsse mer den wohl mit der Tür erschlache. Dir wird's nicht gefallen, ne. Batsch. Boah, na. Ah, na. Wenn mer de Walker mit der Tür ermordet. Igitt, aber dafür hämmer Kekse kriegt. Weescht, als die Welt noch intakt war. Ah, do hat er de Lokführer hiegebracht. Als die Welt noch intakt war, is mer äfach nur ins Gschäft gange un hat sich Kekse geholt. Jetzt muss mer mittlerweile en Walker do dafür mit enere Autotür de Schädel eischlache, dass mer an Kekse dra kummt. Is net so schä, oder? Uah, igitt. Okay, kriegt de Klää noch e paar Kekse. Found these. If Duck's up for it. Thank you. That's very thoughtful. He isn't fussy, you know. What? Most kids, they're really fussy about what they'll eat. Hate vegetables, that kind of thing. Not Duck, huh? No. The most trouble I ever have is making him use a fork. Okay. Thank you, Lee. Sure. Ja, aber das is wirklich so. Kinder sin oft sehr wählerisch. Katja weiß deine Sorge zu schätzen. Ja, ich erinner mich mol dra, do gab's früher, als ich noch kleiner war, im Bekanntekreis e Kind, was zum Beispiel nur trockene Nudle gesse hat. Un ansunschte nix, äfach nur trockene Nudle. Boah. Beziehungsweise hat er net mol Pommes gewollt, sondern wirklich äfach nur die trockene Nudle. Igitt. Aber die Klää, die wollt ich eh noch drauf aspreche. Head on the train. Do you have any pencils or Genau, das wollt ich hawwe. No, I wish. Maybe in the RV. What do you need it for? Okay. There used to be something written on the notepad that I need to know about. Well, if you're not using it, I'd take it. I'm out of paper, and there's all sorts of new leaves around here. Okay. Gucke mer doch mol im Wohnmobil noch. Ob mer do net en Bleistift finden. Wohnmobiltür. Is doch nix. Ah, doch. Bleistift. Okay, is super. Dann könne mer wieder raus. Un dann ab zum Kenny. Okay. Muss ich äfach nur mit X druffdrücke, dann geht er de Rescht vom Weg, dann muss ich net alles selwer laafe. Wenn mer sogar schon zu faul is, um die Steuerung zu drücke, um do hiezugehe, dann kennt er das ach so mache. Dann gehn mer mol zum Kenny rei, ins Führerhaus wieder. Un pausen das ab, was do steht. Jo. Funktioniert's? Na alla, perfekt. Yeah, should be able to just follow the steps to get the engine on. Sounds good. Okay. Bei der 6 halwer, halwer, zwee Balke, hoch, runner, hoch. Runner, runner, hoch, hoch. Runner, runner, hoch, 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 runner, hoch. Okay. Noch emol. Runner, runner, hoch, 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 runner, hoch. Runner, runner, hoch. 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 Runner, hoch. Also die 6 stimmt. Son of a bitch. Whatever you did lit the dash up. Ah, okay, ich hab gedacht, ich muss. So good. Okay, da muss ich anscheinend doch noch. Die 5. Waagrecht, senkrecht. Waagrecht, senkrecht, jawohl, das stimmt. Now we're talking. Un ansunschte war's das. Mehr muss ich net mache. Okay. Mehr muss ich anscheinend net mache. George's cities. Nothing about the train. Oh, das war wohl de Lokführer mit seiner Familie do, ne? Armer Kerl. Okay. Do muss ich nix mehr mache, ne? Am Steuerpult, doch. Die 9 noch links und dann noch rechts. 9. Noch links und dann noch rechts. Okay, die 9 is aber net hier. Die 9 könnte im Maschineraum do sei. Das gucke mer uns mal a. Hier, ne? Ja, das is die 9. Zuerscht noch links und dann muss die 9 noch rechts. Und mir hän wieder Saft, oder? Holy shit! We're golden! Na, alla, super. Ja, ob's laut is, aber mir rasen hier einfach durch. Man, feels good. Let's fucking enjoy this. Mom, let's see if she'll move. Ja, super. Da hämmer den Zug jetzt startklar gemacht wieder. It's all yours. Ah, hinne hängt noch was. Of course. We're still attached. Can you go find out where we're stuck? Get us unstuck? Yeah. Okay. Nothing about the train. Ah, okay, das war nur das. Do brauche mer wahrscheinlich aa e Gerät. Hämmer hier nix zum verfaultes Mittagessen. Lecker. Oh, ja, schä schimmlig. Okay. Dann sollt mer mal gucke, dass mer hinne das abgekoppelt kriegen. Aber dofür werde mer Werkzeug brauche. Das kenne mer net einfach so mache. Hier hämmer nix, ne? Nee. Kenne mer do raus? Ja. Okay, do müsse mer abkoppeln. Kupplungsstift. There's gotta be a better way to do this. Ja. Kupplungsstift, Kupplungsstange. Ah ja. Shit. Ah. Broken. That's definitely what's got us stuck. Ja, do kenne mer nix mache, ne? There's gotta be a better way to do this. Hämmer do kee Werkzeug, was mer verwende kenne? Derailed. Okay. Also mir bräuchten auf jeden Fall Werkzeug, aber wo is das Werkzeug? Wo is es? Do vielleicht rausgehe. Do in der Gegend umgucke, Blech. One hell of a mess. Do is wohl was rausgefall aus em Zug, ne? Do hämmer aa nix zum Raushewe. Wo finne mer jetzt unser Werkzeug? Denne kenne mer aa nimmi rette, oder? Better get back to it. Okay, kniet sich hie und sagt, ich sollte weitermachen. Have you heard or seen anything out here? No sign of whatever lives in the train. Keep it down. I don't want you scaring the kids. Okay. Hey, Sweet Pea. You okay out here? I don't think Duck feels good. Me neither. Okay. Do hämmer jetzt leider aa nix rausfinne könne. Un Moment, ich glaub mich zu erinnere, wo 's Werkzeug steckt. Ja, ich glaub, ich weeß wo. Ich glaub, das steckt hier irgendwo in denne Maschine Häuser drin an der Wand. Ja, genau. Hier hämmer's. Bolzenentferner, Schraubenschlüssel, Universalschlüssel. Do brauch ich en Bolzeentferner. Ich muss ja de Stift raushebele. Okay, hab ich do noch das richtig im Kopp gehabt. Dann wieder rei in de Waggon. Un raus hier. Un jetzt. Awwer jetzt. Jo. Okay, zwar e bissel in de Luft hantiert, net grafisch schön, awwer mir hän's gepackt. Gehn mer jetzt do rei. Un zum Kenny wieder. You touch any of my stuff? Hoppla. Habt ihr was in mein Zeug angefasst? Ups. I took the map of the train routes. That's fine. You can have that. Really? Yeah, I got 'em all right up here. I guess it's no worse for wear. Du hast ihm die Wahrheit gesagt. Name's Chuck. Charles, if you fancy. Lee. That your crew outside? Yeah. And the guy up in the cab? Him too. I saw you walking through here and thought about scaring the beans off you. What? Hätt ach bös ende könne, mein Lieber. Myself to do it. You're still kind of freaking me out. Ja, schon. Folk will do that. Already met Ah, okay. outside. They all warmed to me right quick in direct sunlight. Okay. En Landstreicher. Ja, das sin mer jetzt mehr oder weniger alle in de Zombie-Plage, die Sache. You met Chuck. Yeah, I did. It's so nice to meet someone normal for a change. Ja, wie sich das ahört, mittlerweile sin jo die Landstreicher die normalschte Leit uff dere Welt. Un was ma vor der Apokalypse noch gesagt hat, oh, halt dich bloß vun dem Fernseh, mittlerweile die normalschte Leit. What's your game, man? Keeping alive. Ja, wie vorher wahrscheinlich ach, ne, vor der Plage. Bad. I like it. Für den hat sich wohl net so viel geändert. Shares my love of the road. That's for certain. I'm awful sorry your son's not feeling good. I appreciate your concern. Well, with a little TLC, I'm sure he'll be fixed. Nee, net wirklich. And I can offer y'all whatever I got, although it ain't much. Thank you. We'd like to do the same. Why don't we hold off on Stay with us. We'd like the company. Ja. Die Gruppe kann ruhig noch jemand mehr gebrauche un der hat Überlebenstalent, wenn der vorher schon Landstreicher war. Der weeß, wie ma durchkummt, der Kerl. Un Musik kann ach nie schade, um die Moral zu hewe. Un ich deet sage, ihr liewe Leit, nachdem ma jetzt hier e Gruppemitglied wieder dazu gewunne hän, würd ich an dere Stell hier mein Cut mache. Un mir sehn uns dann in der nächschte Episode von Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. Bis dohi, machen's gut, eiern Yankee.